Ministériu Saúde halo hela akompañamentu ba prosesu estabelesimentu SK Medical Center ne'ebé atu halo tratamentu ba moras fuan, kankru no emorajia serebrál. Maibé Ministériu Saúde seidauk fó sertifikadu lisensiamentu ba SK Medical Center. To'o agora iha Timor-Leste seidauk bele halo tratamentu ba moras fuan no kankru iha rai-laran. Nune'e durante ne'e governu transfere pasiente sira ne'ebé moras fuan no kankru ba halo tratamentu iha rai-liur. Tanba ne'e empreza Starking Group harii SK Medical Center ne'ebé sei funsiona mós hanesan ospitál hodi halo atendimentu espesífiku ba moras fuan, emorajia serebrál no kankru. Maibé daudaun ne'e Ministériu Saúde liuhusi Gabinete Lisensiamentu no Rejistu Atividade Saúde seidauk fó sertifikadu lisensiamentu ba empreza. Nune'e ekipa Ministériu Saúde halo hela akompañamentu ba prosesu ne'e hodi haree rekizitus ne'ebé maka empreza tenke kumpre molok funsiona hanesan ospitál. Husi Ministériu Saúde akompaña hela sira-nia atividade sira-ne'e, no mós sira halo konsultasaun ona husi parte diresaun relevante sira. I neste momentu husi lisensiamentu, gabinete lisensiamentu ne'ebé orsida sei emite sertifikadu, ami seidauk simu dokumentu sira. Bazeia ba rekizitu sira-ne'e hotu, bazeia prosedimentu legais sira-ne'e, ita presiza, nesesita duni akompañamentu. Wainhira sira kuandu atu halo ospitál ida ka klínika ida, sira presiza mai halo konsultasaun. Depois iha ne'e ita sei halo akompañamentu. Rekizitu hotu-hotu, tuir kritériu hotu-hotu, orsida sei fó, i la tuir SOP ne'ebé estabelese ona. Tuir sira-ne'e hotu kedas foin bele, sira bele la'o tuir orientasaun, tuir rekizitus ne'ebé orsida ita sei halo avaliasaun, enkuadramentu sira-ne'e hotu loos hotu ona, foin bele ita bele tun ba terrenu, ita haree sira-nia fatin. Hotu, hotu. Ami hotu-hotu halo akompañamentu ba sira-nia atividade sira-ne'e, em termos de husi parte diresaun polítika kooperasaun, husi parte sira seluk, husi parte lisensiamentu, ami akompañamentu ba sira-nia atividade sira-ne'e. Antes ne'e, Diretór Starking Group hateten SK Medical Center sei lansa iha fulan Maiu ne'e, maibé to'o oras ne'e seidauk. Rekursu umanu ne'ebé empreza ne'e sei utiliza espesialista husi rai-liur, hanesan Indonézia, Malázia no Kuba, inklui mós espesialista timoroan balun. Dezde Timor-Leste asina akordu ospitál rai-liur iha nasaun tolu hanesan Singapura, Malázia no Indonézia, iha tinan 2009 to'o agora, governu Timor-Leste haruka ona pasiente ba rai-liur 3000 resin ona, ho orsamentu toko 60 resin. Husi pasiente ne'ebé transfere ba rai-liur, maioria sofre moras fuan no kankru. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.